И приснился мне наш дом, будто вечер, зима, а мы, три брата, лежим на тёплой печке. В трубе непогода воет, на загнетке светит лампа, пятилинейная, без стекла. Откуда друг подунет, он туда-сюда, туда-сюда. Мама будто ещё жива. Она сидит на подпечке и подкидывает на руках сестрёночку, а та смеётся, заливается, пузыри пускает, совсем мала. А мама вовсе не смеётся. Она смотрит куда-то сквозь стены и грустно так подпевает: «Верочка Андреевна да дона нывкаыс миян, дона нывкаыс миян да, кор нӧ батьӧыд локтас?» Я слушаю печальный голос мамы, которая куда-то смотрит сквозь стены. Я слушаю этот голос надрывный и будто просматриваю всю свою будущую жизнь. Она почему-то похожа на тёмное заснеженное поле и сквозь продувается ветром. А мне идти по этому полю, идти, идти, идти. Тіян гижӧдныд шусьӧ сэтшӧм жӧ нимӧн. Да. «Вошӧм гортӧ мунан туйыс». Но кыдзи артмас, зэв ёна вон пакталіс. Тӧрӧн позьӧ. Но кыдзи артмас, щас. Дзоридз тыра киӧн тулыс ӧвтчӧ тані рытыввын. Вошӧм гортӧ мунан туйыс, воши воськовъяслӧн лын. Воши гортӧ мунан туйыс, воши воськовъяслӧн лын. Тулыс, тулыс, мый тэ вӧчан, мыйла нинӧмысь он пов, мыйла валя вылӧ лэдзан, вывті ышмӧдан любовь, мыйла валя вылӧ лэдзан, вывті ышмӧдан любовь. Бӧръя гижӧдъясысь миян гижӧдын, миян коді шусьӧ роман-хроника сэтшӧм, «Вошӧм гортӧ мунан туйыс», ӧти шӧр геройыс палазьяса морт, сійӧ ӧні, дерт, олӧ карын, вот найӧ важ тӧдсаыскӧд кайӧны Сыктыв дорӧд, Сыктыв йывса грездъясӧ сувтӧны, сиктъясӧ сувтлӧны, важсӧ казьтылӧны, неважӧн неважсӧ, шуам, война дырсяяссӧ, и зэв важсӧ, кыдзи чужисны, кыдзи олісны. Важ коми сиктъясыд видзӧдан да, ставыс пуксьӧмаӧсь гажа инъясӧ. Матӧ ю дорӧ, джуджыд керӧсӧ, ылӧдз тыдалӧ вӧр-ваыс, дерт, татшӧминад кыпыдджыка овсис, йӧзыс тӧдісны, мед кӧть найӧ и ёна уджалӧны, мудзӧны, но петас кильчӧ вылас, пуксяс, видзӧдлас ӧтарӧ, видзӧдлас мӧдарӧ, и сылӧн лов вылас лоӧ кыпыдджык. Вот татшӧм сиктъясысь ӧти Палазья сикт. ме ачым чужлі вывланьыжык, Сыктыв катыдлань. Вот помнита вӧлі том дырйи кывтам пуръясӧн. Грива вӧлӧкыс, Гривасяньыс Палазяӧдзыс вӧражык, кузь вӧлӧк, и сэн пемыд вӧра инті быттьӧ кывтан, кывтан, сэтшӧм шуштӧм кодь весиг, сэсся виччысьтӧг воссьӧ, югыдлӧ, и мыччысьӧ Палазя керӧсыс вичконас, и асылын кӧ, асывнас шонділі воча югзьысь ӧшиньяснас. Весиг кывтысьыслы аслыс лоӧ кыдзкӧ долыджык лов вылас. О, кутшӧм лӧсьыд тані, а? А сынӧдыс кутшӧм? Нӧккой. А чына буса карыд бӧр вылӧ колис. И быдся вежон чӧж ме кута лолавны тайӧ нӧккодь сынӧднас да нимкодясьны тайӧ видзлуннас. Ой, Сыктылӧй да и матушкаӧй, кутшӧм Ен бара тэнӧ лӧсьӧдлӧма, а? Миян радлун вылӧ, миян нимкодясьӧм вылӧ. Ой, Юра Елькин, век на важкодьыд. Сідз жӧ сэтшӧм лӧсьыда сёрнитан. А тэ, Дарья Ивановна, эн видзӧд, мыйла сідзи сійӧ шусьӧ, а видзӧд, коді сэтшӧмасӧ шуӧ, а? Важ йӧз на тайӧс тӧдмалӧмаӧсь, а? Ме базьын со. Понтӧм-дортӧм вӧр-ва, муса чужан мунын. Да и тэкӧд паныдаси 20 во бӧрын. Аслам томлункӧд быттьӧкӧ паныдаси. Ставсьыс окота меным жбыркнитны енэжас да варыш кырныш моз лэбавны, лэбавны. Юнкеръяс ставыс сэтшӧм видзӧд, абу на и вӧрзьылӧма. Это мыйкӧ пельӧсыс-то кутшӧм веськыд шуплӧма, сійӧ дедыс на. И тані мӧд керка татшӧм жӧ вӧліс, сарай мышкас, сэсся сэн гидъяс кругом, и тані вӧліс житник, и татӧн вӧліс амбар, вирӧч, сэн тані и вӧв гид, и мӧс гид, и пасьталаыс сійӧ вӧліс. Ой, тайӧ ёна жантая, гажа керка вӧлі. Ӧшиньясыс вӧлі, вот, пырӧны тані. Эсіны дорас нёль ӧшинь. Сэсся тайӧ ӧшиньяс видзӧдӧ, шонді, тайӧ асъя шонді вылӧ видзӧдӧ. Тайӧ лунся шонді вылӧ видзӧдӧ, тайӧ, сэсся тӧвся керкаас видзӧдӧ рытъя шонді вылӧ, сэн ӧшинь 10 кымын ещӧ вӧліс на сійӧ ставыс. Сійӧ гӧгӧр. Асывнас сэсся татчӧ шонді пырӧ, и лунтыр шонді керкаас вӧлі пырӧ, сійӧ стрӧитлӧмаӧсь, лӧсьлӧмаӧсь. Батьӧ муніс 41-ӧд воын, мыйӧн войнаыс заводитчис регыд. Сэсся сійӧ вонас и вӧлі Ленинград дорын, сэсся ставсӧ найӧс сюйисны, лючки велӧдтӧмъясӧс, лючки оружиетӧмъясӧс, и сэсся ставсӧ нырисны. А ми колим нёльӧн, нёль челядь. Мама коньӧр. Ме на кытчӧкӧ гижи. Мама коньӧр вынсьыс вывті пессис, кытчӧдз ачыс сартасмӧдіс чег. Миян вӧлі стихотворение гижӧма. Сійӧ мыйкӧ, кор меным быттьӧ батьӧс ме вӧтӧді нин олан вояснас. Талун батьӧ меным 34 нин, буретш сымда, мыйта вӧліс тэн, кор войналӧн сатӧг йыла мольліс, морӧс кудтӧ тэнсьыд бытшкис зен. Кыдзи усин тэ, мый медбӧръяысь шуин, тайӧс, батьӧ, немтор ме ог тӧд, ставсӧ сьӧрсьыд аскӧдыд тэ нуин, ӧні ачыд лоин кыдзи вӧтӧ. Зэв ыджыд миян вӧлі стихотворение, быттьӧ ми тшӧтш ясьлім. Талун ватьӧ тшӧшъяӧсь ме лои, ӧні тэкӧд двойникӧдӧсь ми, талун быттьӧ ме ордӧ тэ воин, шуин, висьтась, кыдзи олан, пи. И сэні жӧ кӧнкӧ шуӧма: тэнад миян позным, гажа муса гортным, ӧтнас сісьмис уна тулыс ар. Батьлӧн керкаыс чусмӧм аддзытӧдз, ловъя на юкмӧс и ӧзъя на би, слабыник югӧрнас чуксалӧ ті кӧть. Гортаныд бергӧдчӧй, вошӧм ныв-пи. Потом вместо мамы вдруг появляется отец. Он суровый, весь какой-то пыльный. Он сурово смотрит на меня и спрашивает: «Федя, я же тебя оставлял за хозяина, чего же ты маму-то не уберёг?» А мне больно от таких его слов, до того обидно, и закричал я: «Ну что же я мог? Что я мог?» Видно, я и впрямь закричал, проснулся, вокруг уже завиднело, заголубело, где-то за болотом сонно бормотали тетерева. Тані вӧлі клопорд. Вот менам эм повесть «Юль». Сэні гижӧма, вот ми татчӧ вӧлі, тані вӧлі зэв ёна петӧ чӧдлач. Вӧлі, вот вӧлі места, зэв вылын тані, ставыс тӧ видзӧд, тыдалӧ став вӧр-ваыс и став гажыс тані. Ми чӧдлач вӧлі вотам татысь. Зэв гырысь чӧдлач, дженьыд кокаӧсь на вӧлім да кыпӧдчам да кыпӧдчам сэтысь да некыдзи помыс оз лок туйыслы. Сэсся кыпӧдчам да чӧдлачтӧ вотам. Сэсся пуксям шойччыштны, татчӧ кыр юас пуксям. И видзӧд, гажыс, став гажыс тані тыдалӧ, ставыс вӧр-ваыс и ю сыктылыс и ставыс восьса быттьӧ, и сэтшӧм нимкодь, чӧдлач сюрӧма. Ставыс гажа, гажа муын олан, бать-мамыд эмӧсь, томӧсь на. И тэныд нимкодь сійӧ овнысӧ та сідзжӧ. А сэсся кодкӧ городас Юльыс пӧ локтӧ. А Юльыс сійӧ вӧлі пӧрысь пӧсь, тані ӧтнас олӧ, сійӧ ми Шеваӧн вӧлі шуам. И ми уськӧдчам сійӧ посни челядь котӧртны увлань, коді мед эськӧ медбӧръяӧн некод оз коль. Котӧртам да котӧртам. Му коді сӧмын видзӧдам, мед эськӧ эз киссьы, мыйкӧ чуманыд эз киссьы, чӧдлачыд эз киссьы, а коді вунӧдӧма, сэтшӧма повзьӧ. Сэтшӧма вӧлі, миян челядь дырйи вӧлісны на и Шеваяс, и Васаяс, и Вӧрсаяс, и ставыс на, ми сыысь вӧлі ёна на полам. И вот сійӧ ми чайтім, мый сійӧ вермас мыйкӧ вӧчны миянкӧд и тшыкӧдны ли мыйкӧ, мыйкӧ, на сійӧ вӧлӧма ӧтнас олӧ шань, шань пӧчӧ, ме сійӧ Юляс сэтшӧм поэтичнӧя гижи сійӧ повесть вылас, сійӧ челядь дырйиыс йылысь. И тан жӧ вӧлӧма коркӧ мыйкӧ кирпич завод на эшшӧ. Сійӧ кирпичыс вӧлӧма кутшӧмкӧ вывті ён. Сійӧ кирпичыс вӧчлӧмаӧсь миян вичко. Вот тай висьталӧны мыйкӧ пӧ. Весиг вылысяньыс пӧ усяс кирпичыс мӧд кирпич вылӧ, и весиг оз жугав некоднаныс. Сэтшӧм вӧлӧма ён сійӧ клопордса кирпичыс. Сьӧлӧмӧй вылын кор чӧжсьӧны дойяс, дінас век чуксалӧ Сыктыв ю дор. Сэн быттьӧ нӧйтчӧны каляяс, вояс, выльысь ме кылышта на йылысь гор. Кыла, кыдз Сыктылӧй нэмъяс чӧж вайӧ, коми йӧз олӧмысь гажлун и шог, оз-ӧ кысянькӧ вӧртасыс сайсянь аслам бӧр гажӧй бӧрлог. Чӧла ме сулала гажа кыр йылын, шынитӧв норася мусалы дыр, сяльгӧмсӧ, шувгӧмсӧ кывза ме сылысь, быттьӧкӧ визувтӧ сьӧлӧмӧй пыр. Пуз чужӧм кагасянь век юи век васӧ, кыдз шуласны, медводдзаысь менӧ чужӧм бӧрын, гашкӧ, мыськалісны тайӧ ванас. Кула да, гашкӧ, и медбӧръяысь мыськаласны тайӧ жӧ ванас. А тадзи сійӧ ӧні, бӧръя вояснас дугдісны кылӧдны вӧр, ӧні бӧр сӧдзӧма, бӧр ловзьӧма, ме видзӧда да, зэръяс бӧрас ва содыштӧма. Сыктылыс миянӧс юкталіс, вердіс, ме тай, мыйӧн помнита нин, шуам, век мыйкӧ отсаси кылӧдчыны, вӧр вӧлі век кылтӧ да. 15-16 арӧсӧн пукси пур вылӧ, шуам, тасянь карӧдз мӧдӧдасны, пур вылӧ пуксьӧдасны, сэсся и мӧдӧдӧны кывтны, ваям ценнӧй авъя вӧр, палубник, понтонник. А сэсся кор молис кывтас, мыйкӧ вӧрыс уна кольӧ берегъясас, и чукӧртчам ми лэччӧдны моль бӧж, мед эськӧ ставсӧ весавны, видзьяс и берегъяс, и тасянь бара жӧ карӧдз. Позьӧ шуны, мый Сыктылыс не сӧмын юкталіс, мыськаліс миянӧс, но и век вердіс. Сыктывлӧн визулӧд кывтлі и катлі, тӧда ме, кузяла вомын и кӧдж, пуз чужӧм кагасянь юа век васӧ, сідзкӧ и визувтӧ вирсӧ на тшӧтш. Сьӧлӧмӧс мавтыштӧ быттьӧ пӧсь дойӧн, шуа ме Сыктывлы таысь бур кыв. Нэмъяс чӧж визувт вай Эжвалӧн сывйӧ, кыдзи шань зон сывйӧ радейтысь ныв. Татшӧм кывбур весиг ме Сыктывлы гижлі. Вот ме унатор, ме верма висьтавны Сыктывысь, унатор миян йитчӧма аслам гижӧдъясын, унатор Федя Мелехин, сэн мукӧдъяс, ставыс йитчӧма Сыктывкӧд, Сыктывса йӧзкӧд ёнджыкасӧ. Тайӧ вӧр-ваыскӧд, тайӧ мичыскӧд, тайӧ гажыскӧд. Как он запоёт, бегу несколько шагов, а к концу куплета замру. Дерево намечу, добегу и спрячусь, добегу и спрячусь. Подкрался. Почти рядом стою. Я его вижу, а он меня нет. Выцелил я его. Выстрелил вбок. Он круто и наискось мелькнул за деревьями и шмякнулся оземь. Смялся, захлопал чёрными крыльями. Рванулся я к нему. Отчаянно схватил за толстую шею и обеими руками поднял над землёй. У меня руки и ноги трясутся, лицо горит и звон в голове. Ружьё я бросил. Затих глухарь. А я его всё держу, боюсь отпустить, всё держу, всё держу, не отпускаю. Такая птица была большая, пела на сосне высоко, а теперь это уже не птица, теперь это уже еда, теперь это уже бульон для Шурки. И счастливый я был, и ног не чуял, а руки всё дрожали, дрожали. Потом я ружьё подобрал, глухаря приторочил и домой пошёл. Там ведь Шурка ждёт, больной совсем. И Митя ждёт, здоровый ещё. Глухаря всем хватит. Иду и чувствую себя старшим братом, совсем взрослым. О, коми дядьыслӧн вӧчӧма керкасӧ. Во, гашкӧ, ещӧ регыд матысмас, но ставыс топыд, некӧн некутшӧм кост абу. Вӧлі вӧчысьыс вӧлі сэтшӧм морт. Вӧлысьыс вӧлі сэтшӧм морт, мыйкӧ кӧ вӧчас, мӧдысь сійӧ оз ни. Вӧччы, вӧча, мӧдысь ни. Тайӧ керкаыс меным, гашкӧ, аслам кодь жӧ муса. Аслам кодь жӧ муса, сы вӧсна мый ми коли водз, коли батьтӧг, мамтӧг ми колим, вокъяс. И татчӧ ми зэв тшӧкыда пырысьяс вӧлім. Пыран да век нин вӧлі. Ёнджыкасӧ, унджыкысьсӧ вӧлі гӧститӧдасны дозмӧра шыдӧн. Тайӧ керкаас оліс вӧралысь, крестьянин, солдат. Сэтшӧм Лев Толстойлӧн кодь чужӧма коми морт. Ставсӧ сійӧ вӧлі мӧвпалӧ, став олӧмсӧ тӧдӧ. Ме вӧлі пыра мукӧддыръяс тадзи румка вина юыштам, сійӧ висьтасьыштас на мыйкӧ вӧчыштам. И лэптас сойсӧ, кушӧдас сойсӧ. И сэні сояслӧн и шуас: со пӧ кӧні, Ваня, миян олӧмыслӧн, миян нэмыслӧн сьӧкыдыс и ставыс. Сійӧ вӧлі куим война вылын нанесьӧма. Ӧтчыд ӧти война вылын, медводдза мировой вылын, мӧдысь гражданскӧй вылын, коймӧдысь ӧнияс на, куимнам война вылын сэтшӧм. Со пӧ биографиясӧ нэмыслысь гижӧма. И сійӧ вӧлі ставсӧ помнитӧ, кӧн мый воюйтлӧма, кӧн мый аддзылӧма, кутшӧм сылӧн вӧліс командир солдат, кутшӧм война вылын, ставсӧ помнитӧ. Вот. Сійӧ жӧ вӧлі революция вӧчысьяс лыдын. Найӧ гражданскӧй война бӧрад муяссӧ юклігӧн тані, кутшӧма тышкасисны, кутшӧма тышкасисны, сэки сійӧ, кодлӧн гырысьджык сійӧ переделъяс дырйи, кодлӧн унджык сёйысь да мый да, сійӧс колӧ му вӧсна, вот му вӧсна вӧн тайӧ сёрнитім ми, мыйжык оз тырмы ӧні, мыйла кодалӧны мыйкӧ, му вӧснаыс найӧ вӧлі мукӧддырйиыс мусӧ да видзсӧ юкигӧн, кык во, шуам, тышкасьӧны сійӧ, косаӧн керавлыны сэтӧн-мӧдсӧ. Вот кутшӧм муыслӧн вӧліс доныс. Тані тор нин миян войвылын коми муад, тані кор кӧзйыд и ставыс кынмалӧ, няньыд и быдтор. И бурджык муыд сійӧ бутшӧма вӧлі колӧ. И вот сійӧ му вӧснаыс вӧлі сэтшӧма сійӧ висьыс нэмыс. А вот кор на, шуам, миян совхозъястӧ вӧчигӧн сійӧ 60 воясын, буракӧ, дугдісны кӧдзны нянь, сійӧ вӧлі сьӧлӧмыс сэтшӧма висьӧ. Вот тайӧ няньтӧ пӧ дугдісны кӧдзны, став муяссӧ кутісны турунӧн быдтыны да мый да, быдтан турунӧн. Ӧні пӧ миян ставыс дзугсяс. Сійӧ шуис: вот пӧ, Ваня, ме волі коркӧ, да, вот пӧ, ӧні помнита, вот пӧ, Ваня, ми пӧ зерновӧй проблема решитім. Нянь пӧ кӧдзам, а турун босьтам. Вот сійӧ став вывсьыс вӧлі думайтӧ, сійӧ видз-му овмӧс йывсьыд и став йывсьыс. Мый ме гижи, ӧні ставсӧ кӧ артавны, абу нин эшшӧ вӧчӧма. Ставсӧ ачым аслам синмӧн аддзылі, ас киӧн, позьӧ шуны, видлалі. Вот. И а медся шӧр книганас ӧнӧдз, буракӧ, вӧліс на «Тіянлы водзӧ овны». «Тіянлы водзӧ овны». Сійӧс унаысь лэдзлісны Москваын рочӧдӧмӧн и мукӧдлаын лэдзлісны. И сыысь меным сетлісны Россияса государственнӧй премия. Сэні ӧтувтчӧны уна повестьяс, ӧти герой пыр мунӧ, ӧти герой ӧтувтӧ найӧс ставнысӧ, Федя Мелехин. Уналысь кажитчӧ, шуам, регыд 16, мукӧдыслы «Тіянлы водзӧ овны», кодъяслыкӧ «Шуриклы шыд», а вот уналысь жӧ сьӧлӧм вылас воӧ «Нобъя бордаяс». Сійӧ повестьыс война бӧрся, кыдзи том йӧз да нывбабаяс ветлӧны, вайӧны Россия пасьтала комиӧ вӧвъяс. И вот тайӧ «Нобъя бордасӧ» менсьым Светлана Горчакова да ме ачым инсценируйтлім и вӧчлім пьеса, и сы серти муніс спектакль. Тайӧ зэрым беддис капитан. А мый, быттьӧ адмирал со кыдзи шуркйӧдлӧ, бергӧдлӧ кӧлесасӧ. И кывзы сянь машинаыс. А ичӧт дырйи ми челядьпиян кывлӧмсьылӧн воӧм йылысь. Уськӧдчам котӧртны паныд и ӧвтчам кияснымӧс, горзам, корам рочӧн: «Пароход! Давай один свисток!» Чуньясӧн петкӧдлам, ӧти кӧсмысьӧ. Пароход! Давай один свисток! Федя! Рытъя вӧрын кӧкинь кӧкӧ нора горӧн босьталӧ. Кывза сійӧс быттьӧ вӧтын став олӧмӧй воссьылӧ. Гажа челядь дырӧй шонтӧ, сэсся и войнаыс дойдӧ. Эз нин шудыс висьмы помтӧм, ӧдйӧ шогъясӧн ойдӧ. Сьӧлӧм вылын быттьӧ сӧдзӧм, быттьӧ мыйкӧ мыччасьӧ. Эг на ассьым кодзув судзӧд, век на мыйкӧ виччыся. Рытъя вӧрыс лӧньсӧ пыкӧ, миа кыаӧн ӧдйӧ. Кӧнкӧ матын кӧкинь кӧкӧ бӧръя вояс нин бӧрйӧ. Кӧнкӧ матын кӧкинь кӧкӧ бӧръя вояс нин бӧрйӧ. Коми сиктъясад йӧзыд олӧны сьӧкыда. Вот тӧрыт ми сувтыштлім Палаззя, сэтшӧм водзті вӧліс гажа сикт, кыпыд сикт тшӧтш. А вот луншӧра луна сувтыштлім да, тыдовтчӧны, код йӧз и быдтор. Сёрнитыштан да, а мый сэсся пӧ миян вӧчны, лючки удж оз быттьӧ аддзыны, лючки уджсӧ оз вермыны котыртны. Вот сійӧ ёна шогӧдӧ и шензьӧдӧ. Дерт, коді сійӧ быд морт сайын ас саяс тшӧтш, ас сайсяньыс сійӧ. Коді мукӧдыс тай кыдзкӧ мыйкӧ и босьтчӧны, и вӧчӧны. И вот ми тӧрыт пырыштлім тай Анна, Мария Алексеевна Гурганын, Гурганын Мария Алексеевна керка мыйкӧ йӧрӧ. Мыйыс сӧмын абу, мыйыс сӧмын абу, шуам, и пуктысьӧма, и град йӧр пуктасыд, и картупельыд, и озйыд, и сэні кроликтӧ видзӧ, и сэні порсь пиянтӧ видзӧ, и ставыс сэні сӧстӧм, ставыс лӧсьӧдӧма. Нимкодьӧдыштӧ сійӧ, мый керкаяс мичаӧсь, унджыкыс ёнӧсь на сулалӧны, и выль керкаясыс быттьӧ тыдовтчылӧмаӧсь унджык. Вот татшӧм серпасъясыс эськӧ мед унджык вӧліс. Аддзан, кутшӧм гажа муяс, кутшӧм быдлаті тӧрыт ветлӧдлім, кайлім, видзӧдім, ставыс тыдалӧ, ставыс восьсӧ, вӧрыс и ваыс, и быдтор, и мысъясыс, и ставыс сэтшӧм кыпыд гажа му. Тані позьӧ быдторсӧ вӧчны. Озябъя, костёр поправил, огонь вспыхнул, согрелся я, весь согрелся, а потом мне стало хорошо, удивительно хорошо, что я ещё живой, что один посмел заночевать в лесу, и в этот светлый миг всё кругом, и замшелая дедовская банька, и тихий говор ручья, и луг, подёрнутый белым туманом. Всё это подступило ко мне, такое близкое, родное навеки. Вот думаю, до чего же здорово, что я родился на этой земле.